Lift Army, gouvernman pe met an plas bann mezir pou relans lekonomi, travay e osi lekol. Me osi, zot bizin pran konsiderasion mental health of the public. Nou tou kone ki pandan sa peryod la, ena bann kamarad ki zot perdi zot anplwa, zot det inn ogmante, e osi ena bann ti problem ki devlope kan enn imin, li konfine pandan enn peryod, li afekte nou mantalman. Alor, mo fer enn ti request o Minister de la Sante pou li kapav met an plas bann sensitization campaigns, pou kapav asiste bann kamarad pandan sa peryod de reazisman la, post-lockdown. E nou tre, tre, tre sanse de lefe ki nou minis limem, li enn sikiat de profesion, alor li pou konpran ki bann issues ki pe afekte lepep dan sa peryod la. E osi, mo fer enn ti request bann employers pou met an plas bann resours pou li kapav asiste bann kamarad ki pe repran travay dan enn fason konfidansiel, e sa li kapav ed nou. Alor, bann kamarad, mental health, post-lockdown, mo swete zot gagn tou led ki zot kapav, sirtou avek gouvernman e osi kote travay. Ala, take care. Bless!